Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yơt leh, ruă ruê ta ƀuh ră anai lu kơ tơlơi rơngot hning ƀôdah rŭng răng hăng tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang Đêga tơdŏ anih čư̆ Thái Lan. Yua anŭn ră anai ta ƀuh laih kơ mă mơ̆ng blan 3 truh blan 4 anai lĕ kơnuk kơna Yuan tơ ñu rŭng pơmă yơh kơ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta đuaĭ kơdŏp čar dih čar anai ñu tui hyu. Jing hrơi anai lĕ jing lơ 14 blan 3 thun 2024 anai. Ñu tui tơña, ñu kết hợp hăng kơnuk kơna Thái, laih dơ̆ng kiăng tui duah kơsem dŭm tơpul, dŭm anih, dŏ pơ Thái anai, laih dơ̆ng ñu tơña kơ tơlơi sai huă ñăm ƀơ̆ng hiư̆m pă tơlơi hơdip pơ anai. Yua anŭn tơlơi anai lu ayŏng adơi ta tơña rai kơ kâo hiư̆m pă arăng mă mơnuih ñu mă mơ̆. Laih dơ̆ng ñu hiư̆m pă ñu pơhiăp kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng yơt leh abih bang met wa ƀôn sang. Tơlơi ñu mă mơnuih mông anai ñu lĕ ka ƀu kiăng mă mơnuih ôh mông anai. Yua kơ tơlơi ñu ƀu mă mơnuih ôh. Ñu thâo, ta thâo ră anai lĕ jing kơ tơlơi tơdah ñu mă ƀơi anăp ƀing tơpul pôlis Thái ñu soh tơlơi phiăn quốc tế. Yua anŭn ñu rai lĕ kơnơ̆ng ñu tham khảo ñu lăng anih ƀơi. Yua mơ̆ng anŭn lĕ ñu lăng anih ană ƀôn sang tơdah pô ƀơi ñu čang ñu mă. Pô ñu ƀu čang ñu ƀu čang mă ôh. Yua anŭn tơlơi anai lah hmâo Đắk Lắk sa čô, công an Đắk Lắk sa čô, công an Chư Sê sa čô. Tui kâo krăn kơ ƀuh ƀô̆ anai rah lan lơ̆m. Công an Chư Sê. Ñu rai hrŏm bit, lĕ lu găp phái đoàn tơ ñu rai. Anŭn anai ƀing biar lĕ anŭn ƀing tơpul, ƀing công an ta mơ̆n tam yơh, sơ yơt rŭ tam yơh. Trŭn mŭt tơma tơña hmâo dŭm bit. Dŭm anih thâo ñu bia hyu lĕ hyu kơsem lăng kơ ană ƀôn sang Đêga ta dŏ anih pơ Thái Lan anai. Ñu tơña tŭm tač yơh. Tơlơi sai huă ñăm ƀơ̆ng, kơ tơlơi bruă mă, laih ta hăng UN, laih dơ̆ng yua hơget dŏ pơ, truh pơ Thái anai, ñu tơña ñu phỏng vấn trực tiếp, đa quay camera trực tiếp yơh. Anŭn tơlơi pơhing anŭn lĕ bruă mông anai kâo hmâo mă anŭn kâo ka không cung cấp kơ thông tin ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh klă ôh kơ tơlơi anai. Anŭn yơh mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Kơ ta mơi sem lăng kơ tơlơi hiư̆m pă diễn biến hàng ngày kơ tơlơi truh ƀơi kơnuk kơna Yuan lĕ ñu tui ĕp mơnuih đuaĭ čư̆ Thái Lan, ruă ruê, mrô sa ñu hil nač kơ tơlơi ană ƀôn sang ta dŏ pơ Thái Lan anai yơh, pơhiăp đĭ, laih dơ̆ng ñu lĕ kơ mơnuih jing soh tơlơi phiăn. Anŭn ƀă. Laih lŏm ta, ta ƀuh kơ tơlơi tŭm klŭm ră anai hiư̆m pă ta ƀuh jing, hăng tơlơi yơt leh anai. Anŭn ta ƀuh ră anai lĕ, ai ñu ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh, kơ tơpul Yuan anai. Ñu kiăng trŭn, laih dơ̆ng ñu thâo laih kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu kiăng mă hĭ kơ tơlơi anai lĕ pơrŭng ană ƀôn sang Đêga ta. Anŭn anŭn brơi abih bang anŏ ƀôn plơi pla met wa khŏm dŏ dŏ anih čư̆ Thái Lan, ƀing ih anăm rŭng răng ôh. Mrô sa ih răng ih pô kơnang iâu laĭ kơ Ơi Adai. Tơdah ñu mă, ƀôdah ñu ƀu mă, hơdră anŭn lĕ hơdră Ơi Adai. Yua hơget lĕ, ta thâo ta pô mơnuih ƀu hmâo soh ôh, mơnuih ƀu hmâo pơdơ̆ng hăng kơ tơlơi phiăn tơ ñu ôh, ta lĕ čang mơnuih kơnang đaŏ, laih dơ̆ng buih ƀơ̆ng, guah tlam. Ngă hmua pơdai ta đôč. Tơdah ñu mă, ƀôdah ñu tơña. Pơhiăp kiăng ôh tơ ta ƀuh, anăm pơdŏp ôh, kơ abih bang bruă hơget ta čang. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn anai mông anai ih thâo laih, mă mơ̆ng lơ 23, blan 3 anai kơ dih anai lĕ arăng iâu ƀing čăt ngiao pơ Mi dih, ñu tŭm hăng tơlơi ruă ruê, kiăng hăng arăng ruah khua kiă kriê, ñu iâu pô kiă kriê čơng jai. Laih dơ̆ng, ƀing blan 4 anai dơ̆ng mơ̆ arăng iâu pul Yuan pơhiăp hăng ană ƀôn sang Đêga ta dŏ čar Mi dih, yua hơget hăng tơlơi hơdip ană ƀôn sang Đêga ta ƀu thâo đĭ piar ôh, tơlơi buih ƀơ̆ng yua hơget tơlơi hmâo pơtuh pơphao, lŏm ta kơ tơlơi rŭng ƀơi lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn lŏm anih kơ anăm mơi kiăng yơt leh ruă ruê lĕ anŭn ai ñu ih ƀuh laih rup mă kơ tơlơi mơdah, tơlơi yơt leh anŭn lĕ, tơlơi hmâo mơ̆, tơlơi rơngot. Đa ƀôn sang ta đa, đa dleh dlan, đa rŭng yơh, đa huĭ kơjăt anai dih. Anŭn mơi đung tơlơi Jrai New Free anai lĕ brơi met wa ƀôn sang plơi pla ih anăm rŭng ôh, yua dah hơget lĕ. Ñu rai hrŏm hăng kơnuk kơna ñu thâo mă kơ ih ôh. Tơdah ñu mă, kơnơ̆ng ñu tlĕ, dŏp mă tui sơkai Thái Văn Đường. Yuan anŭn. Ñu mă tơ anŭn đôč yơh. Laih tơdah ñu kiăng mă ih công khai hrŏm hăng kơnuk kơna Thái tăm lĕ. Jing ñu ƀu dưi mă ôh tơ anŭn. Yua hơget ñu ƀu dưi mă, trường hợp ih soh tơlơi phiăn Thái, ñu có quyền ñu mă. Ƀu djơ̆ kơnuk kơna Yuan ôh mă. Ƀing Thái pô ñu dưi mă ih. Anŭn met wa. Anŭn ta mưn kơ ta pô ta hmâo soh tơlơi phiăn anŭn hiư̆m pă lĕ ta anăm huĭ ôh. Kơ tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang, kơ mơi mđung tơlơi yơt leh. Brơi thâo krăn kơjăp kơ bruă ta ngă. Kiăng ñu rŭng. Bruă ñu kiăng tơkiăng yơh. Ih ƀuh yơh, ñu lui sang anŏ, lui plơi pla, ñu tui rai ĕp ih pơ Thái anai djăp anih ñu rŏk hyu. Ih ƀuh mơ̆. Ñu rơča tơña, lĕ kơsem lăng. Tăp năng hlâo dih, anŭn hlâo dih hmâo mơ̆ ƀing tơpul ta mơ̆ tiếp tay brơi kơ ƀing sinh viên đại học Việt Nam rai pơ Thái anai, đại sứ, laih dơ̆ng rơpha braih pha ia prai, đa pha braih hơkơdŭng, ia prai hơget mơ̆, ia măm hơget mơ̆, đa pha ƀañ đa. Ñu pia gah wăt sa dŏng hĭn, anŭn thŭn anŭn lĕ 2021. Anŭn dăng črê tơ mơ̆, dăng tị nạn tơ mơ̆ pia hyu anŭn. Anŭn hă anai dơ̆ng ñu ƀu hmâo anŭn dơ̆ng lah hă anai dơ̆ng hiư̆m pă. Ñu thẳng kơ tơlơi công an Thái tăm yơh. Mŭt tơma tui duah sem tơña lu tơpul ñu rai tăm. Ih ƀuh laih kơ tơlơi video kơ đăng đĭ amăng trang laih dơ̆ng amăng kơpul. Lu pơmă ñu rai mŭt tơma rai kơ sem dlăng tơña mơnuih tị nạn ta. Hiư̆m pă tương lai ană ƀôn sang Đêga ta ta ƀu či thâo ôh. Kơnơ̆ng hơdră anŭn lĕ kơnơ̆ng Ơi Adai thâo. Ta mơnuih ta ƀu thâo ƀôdah hrơi kơnh, ƀôdah hrơi pơgi hiư̆m pă, ta ƀu či thâo ôh mĕt wa. Anŭn tơlơi hơdip ta ră anai anŭn ta thâo mưn, ta ƀu hmâo soh ôh hăng tơlơi phiăn Thái. Ta kăn soh lĕ hăng phung Yuan, ñu kiăng pơdjai ta, kiăng mă, kiăng krư̆ ta, yua anŭn ta đuaĭ. Ta khŏm hiăp pơsĕ hăng tơlơi mơi mơtă anai, tơlơi yơh lĕ yang rơbŭt sang. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ta ƀuh laih, kơ tơlơi rŭng, tơlơi rơngot ƀing Yuan anai lĕ ñu thâo kơ bruă mơni pơnăp ñu rŭng prŏng yơh. Anŭn sa lĕ ñu kiăng čuh lum. Dua lĕ ñu kiăng mă ñu brơi ană ƀôn sang ta dŭ ai hĭ. Klĕ pă lŏn čar tơpơngư dih, ñu djru brơi kơ prăk sa, ñu djru brơi ngă sang. Ih ta hmâo hmua, ih pơhma kơ ih. Anŭn yơh tơ ƀôn sang ah. Laih tơlơi anai lĕ ñu ƀu djơ̆ ñu rai ñu mă, ƀăt kơ pô hlơi ñu čang mă hmâo ôh, pô hlơi ñu čang ñu mă. Čang lĕ lĕ ñu hmâo amăng hră mơar ñu laih. Ñu kiăng mă. Ñu hmâo anăn, hmâo amăng tơlơi hră mơar ñu kiăng mă yơh. Ñu ƀơi ƀing Yuan lĕ ñu trŭn, ñu hmâo mă plĕ pap ñu mĕt wa. Ñu lĕ hmâo rai mă plĕ, mă plĕ ôh. Anŭn tơlơi anai mơi mơtă tơ ih anăm rŭng răng ôh, mĕt wa ih ƀôn sang brơi tơ ih đơ̆ng hăng tơlơi phui ƀơ̆ng, hăng tơlơi kiă kriê, sang anŏ ană ƀiă, laih tơlơi thâo kơ tơlơi bruă kơt truh tơ ih anai ih iâu kơ tơpul, pô hlơi, pô ngă luật sư brơi ih, laih dơ̆ng hiư̆m pă hăng tơlơi UN, lŏm ta ih khŏm iâu tơ ñu. Anŭn kah ñu thâo giải quyết brơi kơ ih lĕ pih păng bruă yua dah. Yua hơget mơi đuaĭ pơ Thái, mơi mơnuih kơdŏp. Mơi thâo Thái anai mơi dŏ lŏn čar ñu anai mơi soh. Samơ̆ mơi bĭt nă rơki ôh. Anŭn dah Thái ñu mă ta anŭn kơ quyền ñu. Ñu mă ta, ta thâo lĕ ta mơnuih tị nạn. Ta ƀu djơ̆ mơnuih rai tơlơi dŏp. Ƀôdah tơlơi rai prŏng sah ôh, ta rai đuaĭ kơdŏp, ta khŏm hiăp mơsĕ tơlơi ta ƀuh, tơlơi ta čang, tơlơi ta thâo, yang tơ ƀôn sang. Anŭn rơnŭk anai ta anăm huĭ ôh, ƀu djơ̆ lĕ ih nao mă bruă ôh, kơnuk kơna arăng mă ih. Ƀu djơ̆ ih, yua ngă soh arăng mă ih. Tơlơi anŭn lĕ, tơlơi phiăn, arăng ñu či mă mă yơh. Yua hơget lĕ. Pih păng bruă hơdră tui kơ hmâo ruai lu wơ̆t. Ơi Adai đôč, ñu thâo, kơ ta tơlơi hơdip ta pă nao. Ih nao pơ anăp hă ih kơdŭn pơ tlôn Ơi Adai ñu thâo. Ta lĕ kơnơ̆ng ta đaŏ, lĕ kơnang. Nao pơ anăp đôč yơh. Ƀơi tơlơi truh kơ ta hiư̆m ta thâo, ta ƀu thâo, anŭn tơlơi ta tăm wơr bĭt ôh, kơ tơlơi iâu laĭ, hăng tơlơi čang rơmang mĕt wa. Mông ƀơi ñu rŭng, ih ƀuh yơh, tơlơi ia ƀơi ñu hlơr, ia anŭn lĕ ñu jing mơnơ̆ng, jing hiam klă yơh. Dram gơnam hơget ñu ƀu thâo hlơr, ƀu thâo rŭng ôh, thâo anŭn, anŭn ƀu thâo jing bruă anŭn. Anŭn hmâo mơnuih ta lĕ ƀuh kâo huĭ đơi, kâo dŏ pơ Thái anai lĕ ƀu hmâo hră mơar. Đa lĕ ƀuh kâo dŏ pơ Việt Nam anai kâo tơnap tap, kâo rŭng răng đơi, kâo dŏ anai čơmă kâo hmâo. Ƀơi arăng mă čar ôh mơnuih ta hmâo mrô. Mơ̆ sŏ sŏ, tơpul tơlơi djai ta hmâo đuaĭ đač ôh. Yua anŭn lu mơnuih lĕ anŭn kâo kơnang lah, kâo huĭ, kâo djai, kâo kơnang, kâo răng, kâo pô. Hmâo răng ôh, tơlơi ih răng anŭn lĕ anŭn. Tơlơi čơtruh truh đôč. Yua dah hơget kơ mơi kiăng mơtă tơlơi yơh lĕ anŭn lĕ. Kơ tơlơi răng. Răng ih thâo laih. Thŏng. Ih kơ tlă anŭn mơ̆, ih thâo mơ̆ ala, ih kơplŏng anŭn mă mơ̆. Ñu čoh ih djai yơh. Pơ anai ih ƀu thâo ôh, bruă ih kơ hơdip hăng tơlơi guah tlam tơlơi pui ƀơ̆ng ih, ih ƀu thâo tơlơi truh hiư̆m pă. Ih ƀu hmâo soh ôh jing. Tơdah arăng pô ƀơi ngă ih pô anŭn ñu soh. Yua anŭn tơlơi mơgang, yua tơlơi kơnang kơ ta mĕt wa ƀôn sang Đêga. Brơi thâo răng, lĕ mơi tơdŏ Thái Lan anai, pă tơnao pă tơdŏ, anŭn ta hmư̆ ayŏng adơi ta pơtă, ƀôdah ruă ruê. Ta lăng cung cấp tăng, ta pơdah cung cấp thông tin nanao, kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta brơi ih sem lăng ƀing mơnuih tị nạn anai. Pơ mơnuih lŏn čar tač rơngiao, mĕt wa khua mơduôn tơ ih ƀuh, kơ tơlơi mơi pơdah anai, tơlơi rup anai, tơlơi ruă ruê, kiăng ană ƀôn sang ta hiư̆m pă, brơi tơ ih hmâo tơlơi đaŏ, iâu laĭ brơi. Lu ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ tač rơngiao dih, lĕ răng rê đa čuă pơ Thái anai, glĕ hĭ, ƀôdah tơlơi ruă ruê, čuh lum anai dih. Wơ̆t ƀing Việt Nam ñu mŭt tơma mơ̆ ñu rai pơ anai hăng tơlơi tui hrơi anai nă ih ƀuh laih, kơnuk kơna Thái hăng kơnuk kơna Việt Nam ñu mŭt tơma pĭt ñu nao čuă rĭm anih. Hmâo mia boh tơpul anih ñu nao čuă kơ anih ană ƀôn sang Đêga ta dŏ. Kơ tơlơi ñu dŏ, ñu čuă mơ̆ng anai ñu čuă wăt In anai, wăt Sa Tông Hin anai. Lĕ Băng Len anai. Leh dơ̆ng Keo Thô Won anai, ñu čuă lu anih ñu čuă. Ƀu yơh. Anŭn ñu čuă anŭn ƀu djơ̆ ñu čuă ñu, ñu thăm dò lăng anih či ƀơi, ñu čang mă. Anŭn ñu tơlơi mă ñu hmâo mă công khai ñu mơdăp pô ƀơi ñu čang. Pơ tơdah ñu brơi Thái mă lĕ, Thái mă lĕ, Thái ƀu thâo ôh pô ƀơi soh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Kơnơ̆ng ñu pô ñu soh. Yua dah tơlơi soh anai lĕ ƀu djơ̆ soh lŏn hăng lŏn čar Thái ôh. Soh hăng kơnuk kơna ñu dih ñu lĕ. Chống phá đảng anai, chia rẽ đoàn kết anai, phá hoại chính sách anai. Anŭn ñu lĕ ñu dưm tơlơi soh ană ƀôn sang ayŏng adơi ta pơ Thái anai. Hmâo pă rơma čô ñu truy nã kơ. Anŭn ayŏng adơi ah mông anai bơni abih bang ƀôn sang ih sem lăng dơ̆ng tơlơi cung cấp, mơdah tơlơi thông tin grăp hrơi mông Dega News kơ tơlơi yet lĕ, Jrai News Free, kơ thư kơ ană ƀôn sang ta grăp hrơi mông. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng.